Ахш аҽны Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан Даур Агрба иҳаҭгәын иаҭааит иара ицеибашьуаз Мрагыларахьтәи афронт Бамбора ҳәа хьӡыс измаз актәи арота еиднакылоз. Дара рызегьы аибашьра иацыз ахьааи агәырҩеи еицырхыргеит. Ари арота аҟны акәын дахьеибашьуаз данҭаха ашьҭахь Леон иорден занашьаз аб иԥа заҵәы, аҭаацәара аԥызымҵацыз Даур Агрба. Иара иман аиҳәшьцәа ҩыџьа. Аибашьра иалагаанӡа Ростовтәи ауниверситет далган дааит, економикатә факультет. Дааит, ара аусура далагеит. Даара ҳаиқәгәыӷуан, ҳашьа заҵә иакәын, аха аибашьра ианалага, иҽимҵәахӡеит, иҩызцәа, иашьцәа ирҳәон, узаҵәуп уара, хәыҷык ухы ԥхьак. Ианиарҳәоз иара изы, сара исмыхьчар сыԥсны изыхьчода иҳәон, иуӡомызт. 1993 шықәса аԥхын гәымза 2 рыҽны фырхаҵарала дҭахеит Даур иаб иашьа иԥа Рудик Агрба. Даур ицеибашьуаз изларҳәоз ала, убри нахыс иара иҟазшьа иԥсахит, аха иҩызцәа ажәылара иахьцоз иааныжьны аҩны дымтәеит. Ԥхын гәымзазы Тҟәарчалтәи ахԥатәи аполк актәи абаталион аруаа адҵас ирыман Агәыбедиатәи ахәқәа ҩба раанкылара. Лаврик Миквабиа, командир полкас иҳамаз, абас адҵас иҭеит, уара, иҳәеит, абра нас аоперациақәа рҟны уҽалаурхәхьеит, гәыԥк еиҿкааны Бедиа аганахьала убра аусура аҭахуп, избанзар уа аҭагылазаашьа аӷәӷәахара иалагеит, агәыԥ еиҿаҳкааит. Мераб Кьышьмариа икомандала абри аҳаракыра гатәыс иҳаман. Актәи аҳаракыра ҳа ҳахьтәаз 14 мшы ҳаиҿатәан, 72 метра ҳаиҿахысуан, дара рпатронақәа усгьы инҵәаӡомызт, адҵа аныҟала ҳжәылеит. 3 минуҭк рыла актәи аҳаракыра ҳгеит, 3 минуҭк. Уи ашьҭахьы аҩба хәык рыбжьара ҳашцоз абра засада ҳақәшәеит. Наҟынтәи ҳаҷкәынцәа шаауаз, царҭа рымамкәа итәаз Қарҭтәи спецназ ҳара ҳҿаԥхьаҵәҟьа ҳаихсра ианалага, Даур иаахан ԥсҭазаара далҵгәышьеит. Уи ашьҭахь ҳа ҳхалан, ари азасада ҳзыҟазҵаз иҳатҟәеит, пленс иаҳгеит, иаҳшьыз рацәоуп, ахәы ҳхалан, ахәы ҳгеит. Арҭ ахәы ҳаракқәа ргара иалахәыз актәи абаталион ахала акәӡамызт. Ҳара мацара ҳакәӡам, ара уи иҳәатәуп иаразнакы, Ҷлоуаа ргәыԥ 14-аа. Цхыраара ӷәӷәа ҳарҭеит, Скорпион Нодар Какубава игәыԥ цхыраара ӷәӷәа ҳарҭеит, Ласточка Бедиа аҷкәынцәа, Хәыдо игәыԥ. Агәыбедиатәи ахәы ҳаракқәа рҟнытә ақырҭуа еибашьцәа рышьҭахьҟа ихьарымцар, дара Очамчыра араион егьырҭ ақыҭақәа рыла ахысра иалагон абзырбзанқәа рыла. Абри аҭыԥ ҳцәыӡызҭгьы ҳара, иара ҳашьҭахь иаанхон. Патрахәыҵ ақыҭа, ари ахәам ахьықәгылоу иубахьеит, уара иудыруеит. Уи амышьҭахь инеиуа ақыҭақәа уа, Рек ақыҭа цоит, егьи, Ԥақәашь ақыҭа, Баслахә ақыҭа, егьи абри ҳафронт зегьы иаԥырхагахон убри, абри аҭыԥ ҳцәыӡызҭгьы. Даур Агрба фырхаҵарала дҭахеит Агәыбедиатәи ахәы ҳаракқәа ргаразы аԥсуаа имҩаԥыргоз ажәылараан. Абра амҩа ҳхалон, ҳаицны иареи сареи ҳшаауаз, сумка ҳкын, агранатомиотқәа, аснариадқәа ҭаны иаҟан, ҳшааиуаз ахысыбжь геит, азасадоума, акы ҳаҿашәеит, изакәу сыздырам. Ҳгәыҽанӡамкәан, иҟаҳҵо ҳзымдыруа ҳаанхеит, са сышьҭаԥеит, скаҳаит, аха Даур дахьымӡаӡеит акаҳара, ихы иаахеит. Ахы аниааха дканажьит. Данкаҳа, иԥсҭа бзиахааит, Гиви Квициниа сареи дышьҭыхны, абрахь ажрахь ҳцеит, далаҳгеит. Усҟан дыхәны даҟан, иаҳбоз ахәра иҿахьы акәын абра. Иҿахьы, арахь аҩныҵҟа ҳәа акоуп ҳәа ҳаҟаӡамызт, иҳамбаӡеит. Нас аҷкәынцәа аан дышьҭыхны дыргеит, амашьына дақәҵаны Тҟәарчалҟа дыргеит, аха 100 метрак шыбжьаз абольница аҟынӡа дызнамгаӡеит. Очамчыра араион Агәыбедиа ақыҭа Даур Агрба дахьҭахаз аҭыԥ аҟны иргылоуп абаҟа. Ахш аҽны иара иҩызцәа уахь ихаланы ашәҭқәа шьҭаҵаны, минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.